Forest and Environment Minister Awangbong Niumai की Assembly Constituency ama oiriba Tamai SC की manung chana leiba Kadi Village की akoi bada leiba Chingmai sing jum cultivation taunaba Chingmai kaya mai thaduna kokthoklam lei Umang kokthokpa pamdrabasu tangai fadana pamlo unabagi mafam chaba leitabana jum cultivation taunaba hotnabani haina Kadi wan की ex chairman Maikhan Ping Khengtana phongdokre Tamai AC की manung chana leiba Kadi part 1 dagi part 5 faubagi manungda mahai masing tamnaba matik chaba school narakpa matamda layingnaba hospital leitaba yauna hiram kayada sotharaga leiri Manipur lenga ki oina go to hills haina laurabasu khulsing asidadi mami tadri haina Kadi village part 1 dagi 5 faubagi luchingba singna pendaba wafum kaya phongdokre hiram asigi matangda Kadi part 1 da paugi mifum amasu pangtokre Prime Minister Narendra Modi na ngasi virtual gi kuthangda ngasi World Water Day ga mari leinana Jal Shakti Abhiyan Catch the Rain campaign launch toragani Catch the Rain where it falls when it falls haiba asina numit asigi mapumoiba theme oiri campaign asigi saruk amo oina Ken Bedwa link project paikhadanaba Madhya Pradesh amadi Uttar Pradesh ki Chief Minister ga Jal Shakti Minister ga yana cherol ama khudyek pinagani National Bank for Financing Infrastructure and Development Bill 2021 ngasi Lok Sabha da Finance Minister Nirmala Sitharaman na puthoklagani bill asina sel thungi awatpa sing amadi chawkhat hananaba hotnabada chawna mating panggadori bill asina India da long term non resource infrastructure financing da achoba safu ama pigadori nakalamorom da ngasi Lok Sabha ki business award da Finance Bill 2021 amadi Government of National Capital Territory of Delhi Amendment Bill 2021 su pass torba yana leiri Rajya Sabha dana the Appropriation Bill 2021 puthoktuna khanagadori United Arab Emirates UAE ki Al Ain da chathariba parachuting World Cup 2021 da India gi Singraj na sanagi takamal phongbangam khrei mahakna Uzbekistan gi server Ibrahimov pu maithiba piduna P1 M10M air pistol SS1 final da medal asi phongbangam khibani